Bienvenidos a un nuevo vídeo del canal de piezas. Me voy a hacer un vídeo rapidito respondiendo a una pregunta que me habéis dejado. Bueno, que al arrancar el vehículo, la correa del alternador, también llamada correa auxiliar o correa de los accesorios, pues hace ruido, como que chilla, ¿vale? Pero durante unos segundos con el motor frío y luego pues se para, ¿vale? O sea, luego ya no deja de hacer ese ruido. A ver si es un problema de alguno de los tensores, ¿vale? No. Si fuera un problema de alguno de los tensores, ese ruido normalmente lo haría de continuo, ¿vale? Si solo lo hace pues de vez en cuando, o simplemente lo hace cada vez que arrancáis con el motor frío, pero ya digo durante unos segundos, ahí lo normal suele ser que o bien alguno de las digamos de los rodillos, por ejemplo de la polea del cigüeñal, puede ser de otra, que esté, digamos, que resbale contra ella durante unos segundos. Normalmente suele ser contra la polea del cigüeñal, que resbale, pero puede ser por desgaste o puede del rodillo, como digo, o puede ser desgaste de la propia correa, ¿vale? Puede ser un desgaste de la correa o que la correa ya esté endureciendo y se esté cuarteando y entonces resbalaría. Y claro, con el tiempo ese sonido iría más y ahí habría que revisar a ver de dónde viene el ruido para evitar males mayores, porque claro, el problema que a veces ocurre, bueno, pues la gente lo deja y se hace ruido, no pasa nada, luego empieza a hacer cada vez más y no pasa nada y ya hace de continuo, y el problema que puede haber es que se pueda romper la correa, ¿vale? Cuando se cuartea se puede llegar a romper. He visto roturas y el problema ya no es que dices, bueno, se ha roto, ya sabes que algo pasa en el motor, paras. El problema es que se quede enganchada por detrás del, digamos, del rodillo de la polea del cigüeñal, se queda enganchado ahí y detenga el vehículo, porque ahí la avería puede ser importante, ¿vale? Como digo, si lo hace al principio solamente arranca, pues no tiene mayor problema, pero bueno, si ya lo hace de continuo convendría revisarla y si hay que cambiar la correa, pues se cambia la correa, o si hay que cambiar alguno de los rodillos tensores porque el problema viene de ahí, pues se cambia también, ¿vale? Bueno, pues ahí tenéis el vídeo, espero que os haya sido de utilidad y si es así no olvidéis dar un like y suscribiros al canal.